Z dniem dzisiejszym ogłaszam dymy na terenie całego YouTube'a. Dobry dzień albo dobry wieczór, drodzy użytkownicy portalu YouTube, ja jestem Niklaus i miałem przygotować do Was, tak jak planowałem wcześniej, parę testów takiego jedzenia tam biedronkowego i tak dalej, bo widziałem, że to się spodobało, ale dzieją się ostatnimi czasy na YouTubie. Powiem tak, dożyliśmy burzliwych czasów, gdzie sytuacja jest tak poważna, że aż się postanowiłem elegancko ubrać i nawet się ogoliłem. A tak na poważnie, to wiecie, co się ostatnimi czasy na YouTubie dzieje. Dzieje się dużo rzeczy, dużo ciekawych rzeczy i wyjątkowo nie powiem, że to się gdzieś dzieje całkowicie na przykład poza mną i kompletnie mnie to nie interesuje, bo jestem też jakoś sam po części w to zaangażowany i śledzę tam wiadomą transmisję. Wiecie, z perspektywy YouTube'a dzieją się rzeczy co najmniej ciekawe. Twórcy spadają z rowerków, sieci partnerskie rozwiązują umowy ze swoimi partnerami. Ja jako specjalista od wszystkiego oczywiście nie mogłem się powstrzymać przed tym, żeby też swoje 3 grosze tutaj wcisnąć. Niczym panu Karolakowi w tą diastemę, tak. I nie żebym się domyślał, że moja opinia na ten temat kogoś interesuje, bo ja tu nawet nie jestem od wyrażania swojej opinii, tylko nasunął mi się taki jeden wniosek. Kiedyś nagrywałem taki film a propos, to był jeden z vlogów i nagrywałem go a propos, dobra, żeby sobie zrobić fajne tagi, żeby ten film na fali tego, co się dzieje na YouTubie, fajnie się rozszedł, bo wiecie, jest taka zasada zachowania pędu fizyki, w sensie, że jak już jest gówno na chodniku, to warto się na nim jak najdalej poślizgnąć, także postaram się pośliznąć trochę na tym gównie też, bo czemu nie? Uwaga, rzucam hasła. Daniel Magical, Meduza, Boxdel, Dymy, Remont, Wykop.pl. Dobra, i to sobie teraz mogę z czystym sumieniem wszystko w tagi wrzucić. Zrobiłem kiedyś takiego vloga, ale gdzieś tam bodaj tematycznie on oscylował w granicach anonimowości w internecie, co się też łączyło oczywiście z tak zwanym hejtem w internecie i o tym, jak ludzie po prostu czują, że w internecie są anonimowi, pomimo tego, że doskonale wiemy, że w internecie tak naprawdę nikt nie jest anonimowy i pozyskanie danych jakichś osobowych, danych kontaktowych każdego użytkownika gdzieś tam, no na przykład serwisu YouTube, czy piszącego komentarze gdzieś na Facebooku i tak dalej, zależnie od umiejętności człowieka, który będzie próbował do tych danych dotrzeć, jest do zrobienia w czasie szybszym albo dłuższym, ale jest do zrobienia bez większych trudności. I a propos tego, muszę to ciąć, bo się nie mogę skupić, muszę chyba narkotyki przestać brać. Chodziło mi o to, że ludzie wypisują, bardzo często to są bardzo młodzi ludzie, którzy wypisują gdzieś na przykład komentarze pod filmami na YouTubie, albo piszą jakieś posty, albo gdzieś piszą jakieś wiadomości na czatach przy transmisjach na żywo i oni czują się, powiedzmy, anonimowi, bo nie ma tam ich prawdziwego imienia i nazwiska, tylko są pod jakąś ksywką, występują i przez to wydaje im się, że są nie do zlokalizowania i dlatego puszczają im, że tak powiem, wszelkie hamulce i piszą tam, no, szkalują, jak to się mówi, jest uskuteczniany tak zwany szkaling. Obrażają, ubliżają, prawda, danym postaciom, bliskim osobom tych postaci, rodzinom i tak dalej, bo czują się anonimowi. I wtedy gdzieś wpadłem na taki pomysł, że na przykład jeżeli, powiedzmy, byłby taki obowiązek, że na YouTubie, albo powiedzmy, nieważne, w sumie tutaj nieważny jest portal, ale powiedzmy na Twitchu, nie wiem, Hitboxie i tak dalej, zamiast niku był obowiązek umieszczenia tam swojego imienia i nazwiska, to że wtedy ludzie by się bardziej, że tak powiem, bali i opamiętaliby się, bo znikłaby ta iluzja tej anonimowości i że wtedy nie pisaliby tyle rzeczy w stylu no, jebałem twoją starą, ty chuju pierdolony, dojadę cię jak szmatę i tak dalej. Tylko wtedy, będąc świadomi, że nie są tak anonimowi, raczej powstrzymywaliby się od takich opinii. Taki wysnułem wniosek i muszę wam powiedzieć, że ostatnimi czasy, śledząc z dość dużym zaangażowaniem czaty na poszczególnych livestreamach i czytając sobie komentarze pod poszczególnymi filmami na YouTubie, powiem wam, że pomyliłem się. Krótko mówiąc, nie miałem racji. Bycie podpisanym z imienia i nazwiska nie zmienia nic. Nie tworzy u ludzi kompletnie żadnych hamulców. Tak jak tu już mówiłem wcześniej, to są przeważnie bardzo młodzi ludzie, ale
nawet podpisani z imienia i nazwiska, już nie wchodźmy w to, czy to są prawdziwe dane, myślę, że w dużej części są, to, że po prostu u ludzi hamulców żadnych to nie tworzy. I nadal piszą takie rzeczy, jak już wymieniłem wcześniej. I skąd to się bierze? Skąd się bierze ta odwaga w tych przeważnie młodych ludziach, że wyrażają te swoje opinie, chociaż ciężko to nazwać opiniami w taki sposób? Nie wiem. Nie wiem. Może wy mi powiecie, jeżeli macie jakieś pomysły, jak działają te mechanizmy, bo to wiecie, to tak na przykład jest takie przysłowie też kozak w necie, pizda w świecie. Wiecie, to trochę tak jakby ktoś podszedł na chodniku do was na przykład i powiedział: ej ty chuju, jebałem twoją starą, która jest szmatą, nie? I czy człowiek, który pisze coś takiego w internecie, podpisany z imienia i nazwiska, czyli mając tam te powiedzmy 14-15 lat, mógłby się domyślać, że mogą za to teoretycznie grozić mu jakieś konsekwencje, jeżeli ktoś jakieś konsekwencje będzie chciał od niego wyciągnąć. Czyli można też zrobić tak zwaną presupozycję, że byłby też w stanie on to zrobić w tak zwanej prawdziwości, jak to mówił profesor Klocuch. No z tym, że tutaj mógłby się bać jakiejś reakcji takiej bezpośredniej, typu na przykład strzał w ryj, nie? Ale jeżeli to wyeliminować, to czy rzeczywiście by tak było? Nie wiem, moi drodzy, nie mam pojęcia. Może ktoś z was wie, także zachęcam was do podzielenia się waszą opinią na temat tego ciekawego, że tak powiem, przetasowania. To na YouTubie piętno swoje tam odciśnie, to nie można powiedzieć, że nie. To się trochę rzeczy, że tak powiem, pozmienia i jestem ciekaw w sumie, jak to będzie na dłuższą metę wyglądało. Także tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Zapraszam was na fanpage'a mojego na Facebooku, na streamy codzienne Twitch TV Niklaus. No tam do zostawienia łapy w górę, jak chcecie, żeby, nie wiem, a jak nie chcecie, to można w dół i wtedy na przykład napisać Niklaus, co zrobił nie tak. Można też sobie kupić tanie gry na G2A z kodem Pieront 3% cashbacku. Tyle.